Kelombe tauke busno tini ang hai norong ni Dipok Entertainment YouTube channel tauke busong tini hai Faijapika norong thani belekan nang kukui tongmani kok sanan bagui tauke busong norong thani pule sigam nakar masanu tamukai ang phaimai ang tongmani belekai bisi samung ni bagui bongma kok update jingai nong thani bongma kok thairo kong khorjak ang kubangma kok norong thani share khainan nui tongmani kentu jorani bagui phaimaya abon bagui lo belekan nakar masanka norong nakar jadi ano te norong ano asate support khai tongmani hamjagoi tongmani abon bagui pipeline hambaite khulumung buya paro norok obo haiken logri tongdi tinini video belekeno agot lawo sini ti prasarok koekjona 6-7 jona ba 9-10 jona ti prasarok ti prasani mukang sokmani obo kaisa tei sini rajbhavan no lokbhavan ni slai jana nai tongkha kai obo hai abo tirprani bangladesh ni phainai wansarok suno amsokai tola khiklaioi amsokai bumuro palto goi sorojanto khai tongmani tei ti prasarok bujiya topanchi abo hai fatani phainai wansa bangladesh ni support ngoi logri kok sai tongmani o koekta topic no tuino tini sanai taukte buksong norok video ni puila sin paithak jora kisa khalogui nana bagoi chaitokdi norok saiman na sini ti prasano boba hekai sukma sungna ni bagoi chaitogui tong abo congress ni amol ni simi cpm amol pheka tauk bjp ni amol bu serekom no chaitogui tong mungslai jangman abo tini kotal ko gya agi congress rok nini bm hospital no ign hospital rokni slaika cpm ni amol kobangma bumung slaika nini Astobol no Swami Vivekananda hinka tabuk BJP ni amolo tabuk tam selain nai tong khana rok saiman na BJP ni amolo kai sinir rajbhavan no se lokbhavan ni selain ni bagoi chaito goi tongo abuk kok already ngi thangka hake abon tui norok tamo sanai norok jotono andolon khordi ba norok social media rok kok sari taukte buksong norok buhugo selective thajama hake theja gaita tongbai sidi choba khaina ga choba khaidi ento u Noizona chererok khai chuak nungoi drugs awoi ongthogoi hordi borog thangoi boini banner flag rok subaimani sisikmani aba heke jail rogota romjak di abo belai chaya tini tiprasani mukhang sokka buma bufani mukhang to sokka tei buba garani sara notice not to you tabuk je kaisa one notice one voice one identity himanno point mukhang sokka rok komangma comments rogo porinai di taukte buksong hangrai rok bangladesh rok suno china ni phaioi ugrobonti ing tong phainai rok ni mukhang sijagoi tongo nukhaino sinijago hinirogoi post khainai khai tongo puman khainai khai tongo ei buba garani kani baisi obo hai samung tongpu e butti prasarok putani phunugo an phunugo hak nangyango obo hai hini kok sai tongka o chere rok ka drugs anai chuak nai borong ni bokrogo gyan kuri borok ni buma baha songno busuk bipote khiklai dika borok wansugia kuna je buma baha song ani o video nai tongnai rok khub ani video no Chajai phamanu ba chajai apha nungmi manu tamukai ango cherno sawo bat par murkho cherei rok rok jesapan poritong thu college de poritong engineer de poritong doctor de poritong angapo bai unu kurui tamukai borok je babe ti prasani mukang soksaka bubagarani mukang soksaka sara notice ni one notice hinmanno mukang soksaka te buma bufa borno frunglia de nai buma bahani tabo busuk bipot klai tongka abo saidaman sia kintu obo hai borok simia tebo kubangma tongu buri rok butongu agutlawo tomung sita tongnai rok chula rok obo hai bat bad ready obo hai kai kuno somodo phamaya BJP de khaitong tipra motor de khaitong tamo IPF de khaitong abo kuno lenden grei tamo khai norong ni bagoi ungtebo kadul jago lak layu sungtebo chaya hinjago long borok hinjago sia murkho lengta gusti lengta dopa hinjago aboni bagoi norona anga gibu sai payu tabu sai payu ta tong thok jakdi igu tang di ise mise rang tong phan manu numanu pa jong chakri phan khaimanu iguni bagoi tini nung kadul jago tolak layu aboni bagoi ni igu ni kungsung mani putani rok kisa tolak khai taukte buksong norong ni je dress norong ni je attitude norong ni je igu nukmani tara tirpura norong ni nu norong ni yakung tolak lai tongmani hai o chehra rok nugui nai ne hekai wana u taukte buksong ajaga nepali butong ni khnawo uni bosong butong ni khnawo kento norok jesa jat phanung tongdi kento mukhang latti prasa mukhang haima buni bagui nu norok kisa wan sugui choli baidi norong ni bagui buba garan mukhang ta soksa disara tirpura ti prasa ni mukhang ta soksa di obai batpar tomong ta sa dudini norok khaina ni musung kai ambai contact khaidi dofani bagui samung khaina musung kai abo hai khaiawoi social media rogo janjani Facebook rogo live nukjagoi kaham message ready ei Onupnath Chandon Chatterjee যেমন আমরা বাঙালি হাই গোপাল দেবনাথ চং হাই চিন্তি প্রসানি বগৈ হামিয়া মেসেজ রি টংমানি বড় খাই মেসেজ দিনানি টকদি বড় খাই কক পিরদি প্রসানি কাহাম কক পিরদি তে প্রসানি বগৈ সামুং কাহাম সাদি তে প্রসান লাইবুমা তুই সুইদি অব হাই সামুং খায়াকাই তে প্রসাতে কেসা কসুগো কাওয়ানো কিন্তু ও সামুং হামিয়া যেসপানো নরক ত্রিপুরা হাও বুবাগারা ফান রেডি নরক বুবাগারানি ফান বাই হামিয়া ইস্টিমাল টা খাইদি হামিয়া মেসেজ সগয়ো বুবাগারা আগে বসাবো টা বসাবো রনি অট অপটট batpari tomung bai belai khe mukhang soksaka abona ang sanani musunglia aipano norok naka shanti roni tabo koto thangi tisa jak phakai koto sadi sini bolong kha sungkisa nongi khijaka sono nakar di mapkhari dihni sadi kotni je kotorno just
tricks no sadi agartlawo bobagara finance sikang bobagara ni mangpili kobangma banner rok sijika abo nugui sung thongmalia swak phe kaisi ni bokro kaisa mind phaika borok si chirima nungkai sung chirima ni chiri kija kahani phanu norok nakar chani manu haikai norong ni case of tekisa dilangi manu haikai obo hai jibonopan ta khaidi stock light honani nama babu so numanu pasong ei suru numanu pasimi atabuk sung ang nung jotonu leke kosto klaijak emon kai comments emon kai social media pungsuk ka khangrai doctor bo jaga ti prasani sujibulam hai chaya nukmangsi angnorna age busau peacefully andolon khaidi peacefully samung khaidi jini khaina ni ringya thaba siring sing tongdi jena tongoba again tongdi o surmabo ungmani bu je civil society root block khailai puru obonu norna age busau ka kuno jaga violence ta khaidi kuno jaga ulai ta khaidi peaceful khaidi kaham ka andolon khaidi abo haikai e prasani mukhang ta sok sari taukte bukso haima kai emon kai khaidi sara tirpurano road jam khayo ebu judinu norno road khulurani phayakai tei khuluglia sara oshon ni bagoi simti prasani man thai maya sak sumte khuluglia noi hakalap siri asubdi gulli kok kai hakalap siri gulli koknani sujugridi obo hai khaima na khaidi haikai obo hai tomung chuak nongoi buini banner flag sijigoi bike rogotui town kisa guri fungnani ka bosti sal bagan lesu bagan phaising rogo obo hai omung sitra ta tongdi oboi nogorogo buini nogrogo thangoi wala sulaita khaidi wongmo borok chajagya complaint phai tongu sinti prasarok krishnanagar porbotti nini oboi nogor aranagar area o sinti prasarok sari khor plaiga kai 10 ta 12 ta delino lama lamti chuak phegoi omung sitra tong tongu buri bu chulabu obo hai complaint ana kobangma khainai khaitung ake obo hai tong yawi norok wansukdi ento ang bai manjak khaile norok juta bai mang tangjak bane taukte buksong ang bale ta manjak din norok agartla phanung tun nung kurputi ni busa phan tong di ninnu pha doctor engineer unji si phan khainai tong di ang bale ta manjak di jaga manjak ga jagan juta bai tangnai nung busuk phan ganang ang bu nai nai nini busuk bahodri tong tabuk jelo dailbuti chai tong bai di noroni bagoi chini ti prasani mukang bu sokjak ka norona ang busuk sa norok comments rogo buino hamia sanani buino hamia comments ni ki prasanan kutumnani dofan bagoi kok pinar no kutumnani buri masa muso phayoi dofan bagoi kok sabai kai borno hamia comments rinani obo hai cheriram ni bagoi ni tini obo hai norok khaima ngai khaidi hamung ka ham khai phunukdi khela thongui phunukdi boxing thongdi obama tongu obama jagao bumung khaimanu norok obo hai hamia bai agdaldi norok ni ebo dofano muso komar nai jito komar nai dofano muso mori kana nai kai obo hai borno no khai ang khai borno pai manin jawo borno tirpra hawana ragia obo hai tabuk wansani dalalung tong nai hai rong no busung bondo khana nango obo hai chuang nungui tong thogoi jrang waje tong no busung stop khlari nang nai obo hai roni bagoi action group ni kim tongo boroni bagoi totonu reding di borno ke buta phiok di borno doti fat kai jelo dabina ni bagoi machai tong nai ake amchunu situ nor go video no jam manchak share kai jot lo krono funnon khai di paita go hain hai sasino nor jotono ka ham tong susto tong di ini ni bagoi hain hai jotono no kulum pika